Ok, dus e título djawe ta atrobe O Ki Amor. Esei ta e les nuebe awe ku nos ta bai deal kuné. Logis nos a pasa den e lesnan anterior kaminda nos a deal ku e tema tambe rondó di e deidat, Tata, Yu, Spiritu Santu, versus dus deidat bíbliko versus Trinidat katóliko i tambe deidat kaminda tin ku ta kere ta Tata ku Yu so. Dus nos ta deal ku tur e temanan ei, ta bon pa nos wak nan atrobe bèk. Ok, wak nan e temanan den e sekuensia bèk. Souiso nos ta bai kue algun ángulo mas tambe en kuantu di e deidat, pero esei lo bin un tiki mas despues, lo mi manda e videonan. Pero den e kaso aki nos ta sigui pa nos por alkansá kaminda nos ta. Alright, luego nos bai ora ei den e título. E ta bisa ora ei, Dios a duna Adam tur kos, meskos tambe Lucifer. No tabatin nada ku Dios no a keda sin duna nan pa nan felisidat por ta kompleto. Ok, dus nos ta bai build up riba esei awe, pero promé ku nos sigui bai avansá, ta bon pa nos bai den un palabra di orashon. Ok, laga nos bai den un palabra di orashon. Kla. Yuda nos. Nos a bai un tiki la. Bo sa e rason i bo sa e Entra aki nos ta pidi den e nomber di Jesus. Amen. Ok, asina ta. Um, nos tin, nos a trata den e les anterior tambe, e versnan ku ta te abou riba e screen, Genesis 1, 28 te 29, 2, 8 te 24, Ezekiel 28, 13 te ku 14. Dus awe nos ta kontinuá e ora riba e punto ku Dios a krea eigenlijk um, Lucifer perfecto, angelnan perfecto, nos a studia ayera, e mundu tabata perfecto. Dios a duna algu na hende, dor ke ta un Dios di amor, El a duna nos loke nos ta yama e libertat di eskoho. Dios no a traha ser humano manera um, robot, un ser humano of un angel ku solamente por hasi lokual ku Dios bisa nada mas. No, Dios a traha nos ku e libertat pa nos tambe por ekspresá e mesun amor ku Dios ta ekspresá na nos bèk. Dor di skohe ke tu bai pa amor pa hasi e boluntat di e Kreador. Oke, nos ta bai kontinuá e ora ei i nos ta bai kompará algu ku otro. Laga nos skohe den e banda links, e ta bisa, Satanas tabata e kerubin protektor òf kerubin kubridor. E ta bisa e tabata den presensia di Dios. E tabata representá e angelnan. Dus, Lucifer tabata un, un di e angelnan ku ta tin e posishon mas haltu, ok, e ta tin e privilegio di ta hopi serka di Dios, ok, kontrali di e otro angelnan. Dus e ta tin algu, un edge mas riba e otronan, ok. Dus e manera di bisa nan e tabata konstantemente den presensia di Dios i bo por resé di Ezekiel 28, 14. Pero nos ta kontinuá na e otro banda, e ta bisa Adam tabata goberná e kreashon di Dios, tur kos a wòrdu poné bou di su dominio, e mester a representá den e kaso aki e mundu aki, dus humanidat dilanti di Dios. Génesis un 28, Dios a pone e gobernashon riba su skouder. E tabata e prins di e mundu aki, e mester a goberná e mundu aki. Dus nos ta mira tantu Lucifer komo Adam, tur dos a wòrdu poné den un posishon klave. Ok, pero tòg, laga nos bai wak kiko sosodé e ora. Di e mesun manera. ku Satanas a wòrdu saká for di den shelu, ok, bo por lesa e versíkulonan tussen haakjes ei, pa motibu di su rebelion, meskos tambe Adam a wòrdu saká for di Eden pa motibu di su rebelion. Tambe bo por lesa Génesis 3, 23 te 24. Dus nan tur dos a profaná Dios su santuario. Tur dos ta liber, tur dos tabata perfekto, pero finalmente tur dos a faya. Ok, dus awe nos ta bai wak e ora ei kiko Dios, bo ta kòrda su e promé tema, nos mester a studia e ora ei ki tabata e plan di Dios. Apesar awor ku e mundu pasobra Dios di dia bo kome lo bo muri, e hende a kome, pero Adam i Eva no a muri dirèkt, ok, pero sí nan a kuminsá kiko? Degenerá. Dus sí nan a mira kambio, sí nan a mira doló, sí nan a kuminsá sinti tristesa, miedu i un kantidat di otro kos ku nan no tabata sinti Promé, promé nan tabata dushi den e presensia di nan Kreador, deleitá nan mes ora ku Hesus, ora ku e, ora ku Dios presentá na nan, pero awoki nan tin miedu i nan ke skonde pa Dios. Oke, dus kiko piká a trese entre Dios awo i hende? Awor nos ta wak ken por lesa e parti na links, Isaías 59 vers 2. I si tin un otro ruman ku por resa Génesis 3, 8. Ban wak kiko Beibel ta bisa nos. Tin ruman tin e ku por lesa e? Ya, dal bai numa. Isaías 59, 2 Korekto. ta bisa, Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios. Boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Ok. Dus na principio nos ta mira e ora ei ku kiko kousa, kiko ta un di e problemanan, piká. Ta bèrdat? Inikidat, piká, kibramentu di lei a trese un separashon entre nos i nos Dios. Ok, kiko mas? Génesis 3, 8. Nan tabata tende e zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. Ok, dus aki ora nos ta mira kiko piká hasi. Pasobra Génesis, Isaías 59, 2 ta splika nos ku ta inikidat ta kousa separashon, ku ta pone ku Dios ta su su kara ta keda skondí pa nos. I Génesis 3, 8 bo ta mira direktamente mané piká drenta, hende skonde for di e presensia di Dios. Dus piká ta trese souiso semper e separashon. Wak, e ta mesun kos ku ora ku nos hasi un malu, un piká den bista di Dios, anto nos ta sinti mesora ku e e bo no ta sinti deseo, wak, bo kier resa pero bo ta bisa, ai no, Dios no bai skucha mi. M'a kabe esun kos ku mi sa ku ta malu den bista di Dios, ai no, awor mi no ta bai iglesia tampoko. Ma mira, dus bo no ta sinti manera pa bai iglesia, so bo sa ku bo no ta korekto den bista di Dios, bo no ta sinti pa bisa nada, bo no ta sinti pa hasi orashon. Dus hopi kos, mi paga esaki, si, hopi kos bo no ta sinti pa hasi debí na Debí na piká, no? Ok, laga nos wak e ora. Si ta bisa e ora ei Génesis 3 i e vèrs 7. Dus kiko nan a hasi awor ku nan a peka? Awor ku piká separá hende fo'i Dios, awor e hende ke buska algu pa drecha esei bèk. Awor ki nan a hasi? Tin un ruman por lesa Génesis 3, 7. E ora ei wowo di nan tur dos a habri i nan tabata sa ku nan tabata sunú, anto nan a kose blachi di figo pega na otro i a traha lantera pa nan mes. Ok, tremendo, ke men di nan tabata sunú, Beibel ta bisa nos den Génesis 2, i nan no ta tin bèrgwensa, pero awor nan ta sulu meun kos, pero awor si nan tin bèrgwensa. Bo a mira? Dus, bèrgwensa tambe ta un síntoma òf, ya, un aspekto di piká. Loke piká tambe trese, bèrgwensa. Dus e hende awor tabata bon bon, pero awor nan di, e e, mi no ta bon mas. Awor, kiko nan a hasi e ora ei? Nan a kose blachi. Dor ku nan a ripará nan desnudes, nan ta wòrdu a buska algu di nan mes pa tapa nan sunú. A mira, dus nan a traha lantera, òf mihó bisa un paña, algu pa tapa pa nan mes. A mira? Dus nan a realisá, oke, e mi ta sunú, ban tapa awor. Dus e hende na prinsipio e tabata sunú. Pero e tabata sunú di sunú mes òf e ta tin algu ta tap'é na prinsipio? E ta tin algu ta tap'é? So di ripiente el a realisá. Di ripiente nan a sa awor. Sí? Ok, e tabata tin e gloria di Dios. Dus e hende tabata kubrí ku e gloria di Dios, ta p'esei mes e no a sinti desnudes. Ora bo ta den su inosensia, e ta e ta den e kos, dus e no ta sinti falta di nada, pero awor ku piká drenta, e presensia di Dios a kita fo'i nan, e gloria di Dios a kita, anto e ora nan a realisá nan kondishon eigenlijk. Ok, ban sigui avansá. Dus e ora ei nos ta mira despues kiko a pasa, nos ta mira ku Dios a primití den Génesis tres diesinku ku un yu òf e simia dje muhé ta bin e ora ei trapa e kolebra e ora su kabes, pasobra e kolebra lo morde e hilchi pia. Ok, pero e simia aki ku lo bini, esta Hesus eigenlijk, lo bin machiká e kabes di e kolebra, ku ta Satanas. Dus awor, Hesus mester nanse, ok, segun nos ta bai studia mas adelantá, pa e rason ku piká a drenta i piká a trese un separashon entre nos ku Dios. Anto e ora mester tin unu, ok, ku sí por trese nos bèk awor den komunion ku Dios. Ban wak kon esei tin ka den otro. Génesis tres, 21, ok? Génesis tres, 21, nos ta bai les'é. E ta bisa, I Señor Dios a traha un bistí. Di kiko? Di kueru pa Adam i su esposa i a bisti nan. Ok, dus den promé fase kiko hende a hasi? Nan mes a traha nan bistí. Di dos, Dios di no, ami ta bai traha un bistí. Ok, awor e promé bistí tabata di kiko? Blachi di figo. I e di dos bistí ku Dios a traha tabata di kiko? Di kueru. Awor, ora bo tende ku e bistí ta di kueru, Kiko esei ta pone bo mente bai riba dje? Kon bin òf di kiko? Unda ta sali ke kueru? Ke promé ta blachi, fásil, bèrdat? Ranka for e mata, pega nan na otro, el a bira un bistí. Ok, pero kueru. Juist, bestia, juist. Pasobra no ta tin otro hende, no ta bèrdat? Dus no ta kueru hende, Dios e ora ta kueru di un bestia. Ke nifiká e ora ei? Ku si e ta kueru di un bestia, anto e ora un bestia mester a muri. A mir'é? Ok. Dus, si e promé bistí, ku ta di blachi, no tabata sirbi, anto Dios mester bisa nan kita e koi, kita e koi, ok, e koi no ta yuda, e no ta tapa nada, ami mes awor, ok, ta bai traha un bistí pa boso. Pero awor, ora bo sigui studia un tiki mas den detaye, bo ta bin ripará ku ora ku un hende peka, si nos ta den e santuario, si nos kue djis un ratu santuario, ken mester a trese e lamchi? E sumo saserdote, saserdote, òf ken mester a trese e lamchi? Òf un bestia? Ke men e be. No, mi no ta papia di e sakrifisio, pero mi ta papia di ken mester a tres'é. Ok, mi a tende ei. Esun ku a hasi piká. Korekto. Ke men di, por ehèmpel, si Steven a hasi un piká, Steven tin bai ke bestia. Mi ta bai kuné den e santuario, den e porta, den e entrada ei, kaminda e altar di sakrifisio ta, ku ta e promé in, e promé, no si, e promé muebel den e, den e kurá. Anto ora mi yega einan, ami tin ku buta mi man riba kabes dje bestia, konfesá mi piká, Anto ora mi tin ku ami tin ku kòrt'é, laga e sanger basha, anto sobrá e sumo saserdo, e saserdote ta hasi. Pero ami tin ku mata e bestia. Nan ta kabi hèndel kuné, pero ami ku a faya tin ku mat'é. Dikon? Pasobra e piká di mi, e bestia inosente ku no a peka, te tin ku bai karga mi piká. A mira, dus e awor ta bai na mi lugá, ami ta sali liber. Ok, anto e bestia sin ta sali liber, e ta karga e kulpa di piká. Pasobra pago di piká ta morto. Dios a bisa Adam, dia bo kome, lo bo muri sigur. Awor Dios ku stima hende asina tantu, no a bisa, wèl, ok, Dios, dor ku Dios stima hende asina tantu, el a traha un plan. Kòrda bon, Dios no por kambia, nos a studia ayera, Dios su lei no por kambia, loke Dios bisa ta asina e ta. Dus awor Dios a proveé un medio sin kambia su palabra, sin kambia su lei, pero tòg algu pa yuda nos sali riba i keda bibu. Ok, awor, dus Dios a bisti nan ku kueru, Adam i i su esposa, Dios a bisti nan. Ke men di, pa mi komprendé bon e ruman, e promé bistí aki, e ta sirbi pa kubri piká? Ta sirbi. So si e ta sirbi Dios lo a bisa Adam, ah, e ta bon nechi, el a keda nechi, keda ku ne bistí. No, Dios di kita e koi, nos ta bai traha un bistí otro. Ke men, di otro palabra, e nan a bisti nan mes awo ku e hustisia, den e kaso aki, e, e, e inosensia dje bestia, ku ta representá kiko? E hustisia di Kristu. Dus nan a bisti nan mes ku e hustisia di Kristu. Bo ta kòrda tin un versíkulo, um, el, mi kier sa ta den Galatio, e ta kaminda ta bisa bisti boso mes ku Kristu. Sa si rumannan ta kòrda e vèrs. E wak si djis ku mi ta ñele, anto nos ta bai kue mesora. Bisti boso mes ku Kristu. E wak ku mi ta ñe den purá e versíkulo ei. E wak si mi ta ñe e vèrs. Den Galatio e ta. Ok, Galatio 3, 27. Ok. Tur ruman tin e? Por kue anto ora nos por lese? Anto ora nos, nos, nos ta kompará e ora ei e tekstonan ku otro kon e ta bisa ele den Galatio 3, 27. Pasobra, ya, esun ku tin e por lese. Pasobra boso tur ku a wòrdu batisá den Kristu a bisti boso mes ku Kristu. Ya. Ya? Ok. Bon, mi ta lese ahorita anten. Sí, hermana ya? Bon, dale no, dale no. Pasobra boso tur ku a wòrdu batisá den Kristu a bisti boso mes ku Kristu. Korekto. Bo mir'el? Dus nos a bisti boso mes ku Kristu. Boso a bisti boso mes den e boutismo. Dus pa medio di fe nos a bisti. Di e mesun konteksto ei, Dios a bisti nan akinanan ku e hustisia di Kristu ku lo mester bin. Boso ora bo wak bon, promé ku vèrs 21 tin e vèrs 15. E vèrs 15 ta un profesia i alaves un promesa. A mir'é? Dus, korekto, pasobra tin un ku tin ku bin. E ta bisa den e, e vèrs 15 di Génesis 3. Anto e ora ei Dios awor, di antemano awor, Dios a proveé tanten un medio pa ora ku e simia ei bini. A mira? Ok. Dus tabata importante pa e hende wòrdu bistí no ku nan propio sistema di kubri piká, pero ku e sistema ku Dios establesé, e úniko forma ku Dios ta apseptá e hende tòg ta dor di bisti e bistí aki kual ta e hustisia di Kristu. Ok. Dus den Hebreo 9, 22, tin wende por lese? Hebreo 9, 22. Si, e ta riba screen. I segun lei, kasi tur kos a wòrdu purifiká ku sanger i sin deramamentu di sanger no tin pordon. No tin pordon. Bo mira, dus tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger. Dus Adam i Eva, den e kaso aki, mester a wòrdu purifiká ku sanger, pasobra sin e deramamentu di sanger ei no tin pordon. Den e buki di, si mi ta rata, e La Verdad Acerca de los Ángeles, si mi kier sa, e ta den Historia de la Redención tambe, kaminda e ta bisa kon hermano bai ta deskribí e momentu aki ora ku Adam mester a mata e animal. So Adam ta lógikamente e kabes di e muher, e kabes di kas, e saserdote di kas, dus e mester a hasi esaki, ok, e mester a ta mata e promé bestia na mundu akinanan, anto e ta bisa bo tabata un dolor inmenso pa Adam di por mira e animal, so nunka e mira morto, awor e mester bai e mes awor mester a bai mata e bestia. Ta bisa bo asta ora ku Adam i Eva tabata mira un blachi kai fo'i palu, e tabata kousa doló, pasobra nunka blachi no a kai. Pasobra kaimentu di blachi signifiká morto. E blachi ta a muri, p'esei el a kai fo'i dje palu. Dus, esei ya kousa un doló. Dus, eigentlik piká semper ta kousa doló. Anto Dios ta bisa e ora ei, sin deramamentu di sanger no tin pordon. P'esei Dios no por a pordoná e Adam i Eva ku e bistí di blachi ei. Nan mester a bisti e kueru dje animal inosente pa Dios e ora ei tòg por aseptá nan. Wak awor. Dus nos ta mira esaki ta e promé altar ei, òf e promé parti den e santuario, den e kurá, esaki ta e altar di sakrifisio, i riba e bestia ta wòrdu kimá ku tur eseinan. Ok, laga nos wak e Éksodo 25, vèrs 8 te ku 9. Ke men Dios a instalá bo un sistema di sakrifisio pa hende por haña pordon di piká. Éksodo 25, ken por les'é? Vèrs 8 i Vers 9. I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan, konforme tur loke mi a bai mi ta bai mustra boso, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur su artíkulonan di uso, asina boso mester trahe. Ok, tremendo, danki. Dus, Dios di Eri tra un santuario pa mi, Moises, ok, pa mi keda meimei di nan, pero e santuario no mester ta gewoon kon ku ta abo mester disidí kon bo ta trae, no, e mester ta konforme, vers 9, di tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel. Dus, den otro palabra, mesun kos, ku Dios no a aseptá e blachi ku Adam i Eva tra pega na otro ei, mesun kos Dios no ta aseptá tampoko un santuario trahá manera hende ke. E mester ta eksaktamente manera Dios bis'é pa e ora ei e por funshoná i Dios por aseptá e ora ei e sakrifisio aki ku ta pa pordon di piká. Oke, ban wak kon Abel tambe ta tin e práktika aki di sakrifisio. Oke, Génesis 4 i e vèrs 4. Ken por les'é? Anto Abel, di su parti, tambe a hiba for di e proménan ku a nanse di su kria di bestia chikitu i nan vèt, i Señor a apresiá Abel i su ofrenda. Sè. Ok, dus Abel tambe a sigui ku esaki, esta ofrenda, sakrifisio, ku tur esei. So Abel tabata kria bestia, anto e tabata kue e mihó di e bestia pa e ora ei por sakrifik'é na Señor. Dus Abel tambe. Nos wak Hebreo 11, vers 4. Si tin hende por les'é. Esun na Papiamentu. Pa medio di fe Abel, ora el a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain, dor di kual el a optené e testimonio ku e tabata hustu, ora ku Dios a dun'é testimonio di e regalonan i pa medio di fe ainda e ta papia. Ok. E part esun na spañó, m'a ponele. Dikon m'a pone esun na spañó? Pasobra ora bo lesa den e vers kuater, e no ta usa e palabra regalo, sino ta usa e palabra ofrenda. Ok, dus p'esei m'a pone spañó tambe, pa e ora ei ta mas kla. Ora bo tende regalo, no ta regalo ku nos ta kumpra awe na tienda, loré den un papel. No, no ta esei. E ta, e ta referí na ofrenda. A mira? Dus sakrifisio. Pasobra den e vers kuater, Génesis kuater kuater, e ta bisa bo klaramente ku tabata sakrifisio di bestia, tabata Abel su ofrenda ku e tabata trese pa Dios. Anto Hebreo 11 kuater ta mustra bo ta bisa regalo, pero eigen ta referí na ofrenda. Dus e mesun kos ku Génesis kuater kuater. A mira, dus Abel, Kain, Adam, tur tabata trese nan ofrenda. Ok. Ban wak awo, un tiki mas dip awo. E ta bisa e animalnan mester tabata kon? Sin defekto. Pa nan por representá Hesus, nos úniko Salbador, nos sakrifisio òf e sakrifisio perfekto. Ok, tremendo, o wak. Ora nos lesa Revelashon sinku sinku, e ta bisa, I un di e ansianonan a bisa mi, Stòp di yora! Mira, e leon ku ta di e tribu di Hudá, e rais di David, a vense pa habri e buki i su shete seyonan. I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturnan bibu i ansianonan, un lamchi pará manera matá. Kende tabatin shete wowo, òf shete kachu, shete wowo, kual tabatin shete spiritunan di Dios mandá den e tere pun, den tere mundu. Oke. Dos pidanan ku a rama highlight den vers sinku ku vers seis tabata e leon di e tribu di Huda, ku ta representá Hesus, ku ta e lamchi ku tabata manera matá. Ok, nos ta haña e men ko bek awo den Revelashon tres ocho. Ok, ken por lesa? Revelashon tres ocho. Sí? Sí, djes tres ocho, sí. I tur ku ta biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí desde fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Juist. Pa mira dus e ta usa e mesun kos, Lamchi pará manera matá, anto den Revelashon diestres Juan ta sigui skibi e Lamchi ku a wòrdu matá. Ok, dus e ta referí na Hesus ku ta e Lamchi ku ta e ofrenda pa sakrifisio. Ok, Juan un bintinuebe, ken por les'é? I e siguiente dia Juan a mira Hesus Sí, un bintinuebe. Ku ta bini i el a bisa, Esaki ta e yu, e Lamchi di Dios. Ok, m'a lubida e kambia esei be. Ta nada. Es. Ok. E dia Juan e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Dus akinan Juan awor, Juan Bautista, sí, Juan Bautista a mira Hesus, anto el a bisa, Wèl, esaki ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Dus, Hesus ta keda paresé komo e Lamchi, manera matá òf a wòrdu matá, ora bo wak den un Pedro un, 20, pasobra e tabata konosí kaba, wak ku e ta bisa el. For di promé ku e fundashon di mundu, ma a paresé den e último tempunan aki pa boso motibu. A mir'é? Dus mesun ku ku Revelashon tres ocho, un Pedro un 20, tur dos ta usa e palabra fundashon di mundu. A mir'é? Dus promé ku mundu tabata, E lamchi ya kaba ta den e plan, of e plan tabata tei pa manera e kos sosodé, e wòrdu aktivá. A mira? Despues ei Dios a bisa, No, no, no. Un teoria Dios a para pensa, e e ki nos ta bay haci? Con nos ta bay resolve? No, ya Dios caba ta tin e plan traha cu mane cos tuma lugar, e sistema di sacrificio ta worde instala, despues Moises tin cu traha, mas adelanta Moises lo bay traha e santuario, ok, e pueblo souiso a bira mas grandi, mas tribu, etcetera, etcetera. Anto finalmente te ora ku e Lamchi mes mes bini, ku ta Kristu Hesus. Henter un trayektoria. Pero Dios den su amor sa ke ta hasi, tiki tiki e ta instruí nos pa hiba nos einan. Ok. Isaías 53, 7 i 10. Ken por lese? E tabata oprimí i e tabata afligí, tòg e no a habri su boka, manera un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata, i manera un karné ku ta ketu dilanti di su peladónan, asina e no a habri su boka. Ma tabata e boluntat di Señor pa herid'é, el a si'é sufri, sí, e entregá. Si e entregá su mes komo un ofrenda pa kulpa, e lo mira su desendientenan, e lo tin bida largu i e boluntat di Señor lo prosperá den su man. Ok, danki herman. Ke men di, aki nan ta bisa yori e ta bole Isaías awo, promé ku Hesus a nanse òf a tuma e kurpa humano, finalmente e ta bisa ya kaba e ta un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata ketu asini, e no ta habri su boka, ma tabata e boluntat di Señor pa e wòrdu heridá finalmente pa nos motibu. P'esei mes Pedro ta bisa, Pasobra tabata konosí kaba ku promé ku fundashon di mundu, ma a paresé den último tempunan aki pa boso motibu. Dus pa nos motibu Hesus mester a pasa den esaki, pero e mester a bai ketu asini, Ok, manera un lamchi ku ta wòrdu hibá dilanti di peladó. Ok, dus nos tin un Hesus sumiso, un Hesus ku a disidí di tuma kulpa di hende over pa hende por skapa. Imaginá bo esei? Dus, tuma ami, laga nan bai. Bo ta kòrda ora ku Hesus tabata den e hòfi di Eden, e di ku nan, Ken bo sa bin buska? Nan di ku Hesus. Hesus di ta ami, ta mi ta Hesus. A ta mi aki, nan a bole puntr'é, unda Hesus ta? Paso logis un hende un ta bai para gewoon asina e bisa ya ta mi ta Hesus. Bo sa, bo ta bisa no, e te aya, bai wak aya. El a kore bai djaya pa bo skapa tòg. De bèrdat? Bo no ta para tuma e koi asina. Pero akinan bo ta mira den Isaías, e ta bisa bo e tabata ketu, ah, manera un karné ku ta ku ta ketu dilanti di su peladónan, asina e no a habri su boka. Ma Hesus no a protestá kontra, e no a a gaña, sino el a keda gewoon riba su mishon. Oke, a tami aki, tami ta Hesus. I finalmente el a entregá su mes asina na nan, anto nan a bai kuné. Bo a mir'é? Ok, tremendo. Wak awo. E ta bisa awo, e tempu a yega. Galationan kuater kuater, e ta bisa, Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu, nasí di un muhé, nos sa ku ta Maria, nasí bou di lei. Ok. Dus, despues ku e mundu tabata tin, manera hermano White ta pone den Historia de la Redenshon, 4000 aña di piká, anto e ora ei Hesus a nanse. Dus ora ku e mundu ya ta tin, ya tabata hopi, kon e bisa ku ei? Ya tabata hopi, kon? Sí, dege, ata e palabra, hopi degenerá kaba, e ora ei Dios a manda su Yu. Ok, dus el a bin nèt den un tempu i un momento eksakto, manera Beibel i profesia ta pone. Ok, awor e pregunta ta bin dilanti, pasobra esaki tabatin ter e asuntu ku a trigger e seri aki, tabata ta, ok, kon Hesus a bin awor? Pasobra el a nanse manera un lamchi, ok, inosente, ku tur eseinan, pero kon Hesus a bini? E tabata igual ku nos? I si ta asina, den ki sentido e tabata 100% Dios i 100% hende, òf solamente 100% hende i no Dios? Òf el a tuma e naturalesa di hende 100% manera nos ta, òf un pida sí, un pida no? Dus kiko Beibel ta siña nos? Awe tin hopi teoria rondó di e asuntu aki i hopi kosnan ku no ta muchu kla, siendo ku nan ta kla den Beibel i spiritu di profesia, pero tin bruashonnan rondó di henter e asuntu. Oké, si nos ta kòrda e les number kuater ku nos a deal ku e prinsipio di e doktrina di Trinidat. Ok, nos a siña ku Iglesia Katóliko ta siña ku Maria eigenlijk tabata tin un naturalesa sin piká. Ok, tin un mic a sende? Ya, ok, danki. Dus ku Maria tabata tin un naturalesa sin piká, i p'esei Hesus tambe a nanse yora ku e naturalesa ei ku Adam ta tin promé ku Adam a peka. Dus esei nos a siña ku el a bini eigenlijk di e doktrina di Trinidat. Ok. Anto nos a siña e doktrina dje Deidat di otro banda. Ok, ban wak awor ku esaki na mente. Nos ta bai kontestá e preguntanan aki ku Beibel i spiritu di profesia. Ok. Ban lesa e dos tekstonan. Tin un ruman por lesa Hebreo 2, versíkulo 14 te ku 18. Asina to, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti na e mesun manera, asina ku pa medio di morto e por destruí esnan ku tabatin poder riba morto, esta Diabel, i por a libra esnan ku pa medio di morto tabata sumití na sklabitut henter nan bida. Pasobra siguramente no ta angelnan e ta duna yudansa, ma e ta duna yudansa na e desendientenan di Abraham. P'esei e mester a wòrdu hasi igual ku su rumannan den tur kos, pa e por bira un suma saserdote miserikordioso i fiel den e kosnan ku tin di hasi ku Dios, pa hasi ekspiashon pa e pikánan di e pueblo, pasobra komo ku e mes a wòrdu tentá den tur kos, el a sufri loke el a sufri, e por bini na yudansa di esnan ku a wòrdu tentá. Ok, tremendo. E versíkulo aki ta un versíkulo masha, masha, masha poderoso mes den Beibel ku ta basha henter e siñansa um, katóliko di e Trinidat abou. Dikon? Pasobra e ta bisa, asina anto, anto no solamente ke ta basha e doktrina ei abou, Pero e ta un speransa pa nos tambe, ora nos para ketu riba e vers aki, pasobra dikon? Wak, hopi bia, ora bo nos ta separá fo'i Dios, no ta berdad? Nos a nanse, piká ta separá nos fo'i Dios ku tur eseinan. Awor, Dios awor ta proveé un medio pa nos por ta den komunion ku Dios bèk. Awor komprondé bon, si nos hala serka di Dios, ta nifiká ku nos a hala serka di bida. Oe, nos a hala serka dje fuente di amor, e fuente di bendishon. E tur loke nos tin mester nos a hala serka di dje. Awor, bo ta kere enemigu lo ke pa hende hala serka di Dios i bai salbá, haña bendishon, wòrdu protehá? Bo ta kere esei? No, en ke esei, dus e tin ku kambi'é awor. I mustra nos ku no, Hesus a nanse wèleswar, pero Hesus a nanse fo'i di un otro naturalesa ku nos, ke men eigenlik nos no por tin un tal speransa òf un tal sumo saserdote manera Beibel ta mustr'el, pasobra Hesus a nanse otro for di nos. Ke men, den otro palabra, boso lo keda mi esklabo. Diabel ta bisa, Pasobra boso no por stòp di hasi piká. Bo a mira, bo a mira e pensamentu di ora bo kambia e doktrina di e deidat bíbliko i loke el a hasi pa nos? Ban wak atrobe, laga nos wak atrobe. E ta bisa, Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni, esta nos, i sanger, awor ta bin E ku hoofdletter E, pa bo mira ke ta referí na Hesus awor, e mes tambe a tuma parti na e mesun manera. Bo mira e karni i sanger, ok, anto e rei pa asina i pa medio di morto, so nos tur tin ku muri, di bèrdat, e awor por destruí esun ku tin poder. Riba morto, esta diabel. A mira, dus diabel tin e poder, dus e ta hunga ku e kos, e ta hunga ku morto, pero Dios ta mustra bo, el a bini di e mesun manera ku nos, manera e teksto ta bisa. Anto e ora ei dor di bin manera nos, so ta hende faya, no ta Dios a faya, hende faya. Dus awor ku hende faya, el a tuma parti bira manera nos, anto e ora ei por a vense enemigu, destruí esun ku ta tin poder riba morto. Anto e ora ei nos awor, pa medio di dje, dor ku e a vense, i ora ku e a biba perfekto i e no a peka, nos awor tambe awor por bira parti di e mesun speransa ei. Nos tambe por bira vensedor awor, dor ku Kristu a vense. Wak awor. Anto ta bisa ei, p'esei ora bo wak e bon e ta bin bèk, i e por libra awor esnan ku pa medio di morto tabata someté na kiko? Wak e vèrso bon. Na sklabitut. Bo a mir'é? Kema nos tabata esklabo, awor Dios a kumpra nos i hasi nos kiko? Liber. Bo a mir'é? Dus si un hende bisa bo awe, E e no, nos no por, Hesus ta tabata otro fo'i nos, anto ya nos lo keda peka te ora ku Hesus bini. Dus den otro palabra hende ta siñando bo nos lo keda esklabo di Satanas te ora Hesus bini. Esei ta loke hende ta bisa bo den otro palabra. A mira, pero Hesus no. Hesus eigenlijk a bin libra nos pa nos no ta esklavo, esklavo mas dje enemigo. A mira, ta gewoon net kontrali di loke mayoria hende ta siña awe. Wak awo. Pasobra siguramente e ta siña nos ku no ta angel el a bin salba, sino e desendientenan di Abraham. P'esei, wak e versíkulo awo, 17. P'esei, pa e rason ei, e mester a wòrdu hasí igual ku su rumannan den kiko? Djis e e kurpa di forma so? Den tur kos. Bo a mir'é, wak Beibel ta masha masha kla mes. Pero tin be, dor ku un hende ta resa un pida bula sobrá, e por kambia e konteksto dje kos. Pero akinan Pablo ta hopi spesífiko dor di bisa ku Hesus a bira igual ku nos den tur kos. Ke manera nos ta, ta e mesun naturalesa i tur kos el a tuma riba dje. Awor ta bin awor. Anto p'e rason ei, dor ku el a el a suksid, dor ku el a vense, e ta bisa awor pa e por bira awor, kiko? Un sumo saserdote fiel, miserikordioso den e kosnan ku tin di hasi ku Dios, pa hasi ekspiashon pa pikánan di e pueblo. P'esei ta bisa, Pasobra komo ku e mes a wòrdu tentá den loke el a sufri, el a bin na yudansa di esnan ku a wòrdu tentá. Dus, kon e por bin na yudansa di esnan ku por wòrdu tentá? Ora bo reverse bai bèk, e mesun vèrs 18 ta bisa bo dor ku e tambe a wòrdu tentá. Bo a mir'é? Laga nos wak atrobe. Vèrs 18. Nos ta resa e último pida ka nos ta bai na e promé pida di vèrs 18. E por bini na yudansa di esnan ku ta wòrdu tentá. Oké, dikon bin? Nos ta bai na prinsipio di e vèrs, pasobra komo ku e mes a wòrdu tentá. Bo a mir'é? Juist, dus Hesus, manera Pablo ta bis'é, no manera otro hende ta bis'é, manera Beibel ta bis'é, Ta ku el a bira manera nos den tur kos. Ta úniko kos bon tabata ta hasi ke no a peka. Bo a mir'é? Esei ta nos speransa, no a peka ni den pensamentu, ok, ni den akshon. E ta bisa bo eigenlijk Hesus su mente tabata clean clean, ke men di den e kaso ei nos si a faya, pasobra tin bes nos mente ta pensa malu, nos ta kiko, pero Hesus si su mente tabata gewoon 100% pur, kon mi ta bisa ku ei? Ke men santu 100% su mente tabata ta. Pero nos ta bai studia despues kon bin. Pasobra esei tambe nos tin ku studia pa nos no kue. Pasobra e parti di hermano bai ta bisa bo, e naturalesa di Hesus, si bo no por splik'é te kaminda Beibel ta revel'é, E ta bisa mihó bo no tok touch e tema. E sa mihó bo no touch e pasobra pa bo no koe Hesus bay'é fo'i su fo'i su level ku ku e ta òf subié mas altu ku e ta. Bo tin ku present'é kuidadosamente. Oke, wak awo, Hebreo kuater diesinku, ken por les'é? Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. Tremendo! Nos nos tin ku bai studia tambe eigenlijk kiko ta piká. Ayera nos a tòchi un tiki, bo ta kòrda Nela tambe, ba kue un pida, anto nos a kue Santiago unu, pero nos ta bai mas, si, nos ta bai mas deep den dje. Pa nos por komprondé ki ora ta piká. Pasobra dikon? Pa hopi bia tin hende ta bisa bo, Nò, Hesus no por a tuma e naturalesa ku nos tin, pasobra e ora e ta hasi ku Hesus outomátis lo a hasi piká, anto e ora e no ta klòp. Tin hende ta bisa, i mi por komprondé dikon e pensamentu, so mi tambe ta pens'é asina, pero ora bo wak kiko ta piká, Anto e ora bo ta komprondé ku Hesus por a tuma e naturalesa pekaminoso, pero tòg ei mes e tabata santu i limpi. Oke, nos nos ta studi'é un tiki mas den detaye den otro lès. Oke, wak awo. Dus pa medio di amor, kiko Dios a hasi? Filipense 2, 6. E ta bisa kende, esta Hesus, ounke e tabata eksistí den forma di Dios, no a konsiderá igualdat ku Dios algu pa tene na dje. Osea, e tabata igual ku su Tata, den meun naturalesa, e ta, e ta Dios, e ta Dios. Bèrdat? E ta, e ta parti dje deidat. Ok, pero e ta bisa e ora ei, e no a keda tene na esei, vers shete, ma a bandoná su mes gloria, tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den e semehansa di hende. Dus el a bira kon manera hende. Manera hende. Pasobra Dios kon, kon Beibel ta bisa, um, Dios a traha hende den prinsipio? Segun e imágen i semehansa di ken? Di dje, korekto. Esei ta ora ku promé ku piká. Bo ta kòrda? Anto despues di piká, ke a pasa despues di piká? Génesis sinku. Laga mi bai esei si mi no tin den e slideshow. Pero ban wak Génesis sinku, enton nos ta mira ke a pasa despues di piká. Ok, promé ku piká, manera boso a bisa, e hende wòrdu traha den imágen i semehansa di Dios. Ok, awo, despues di piká, vèrs 3, Génesis 5, 3. Ken por lesa? Ok. Tempu ku Adam tabatin 130 aña, el a engendrá un yu hòmber segun su mes semehansa, konforme su imágen i a dun'é e nòmber Set. Ok, dus ya e kò a bòltu. Nos a mir'el? Osea, awor Adam, dus tur e yunan ku a bin despues tambe, a wòrdu traha den su semehansa ku kleine lèter S awor, dus di Adam, konforme su imágen, kleine lèter S, i a dun'é e nòmber Sèt. Dus awor nos tin e ora ei e naturalesa awor, di hende. Ta p'esei ta bisa bo den e vèrs aki ku Hesus awor siendo traha den e semehansa di hende. Mira, dus e mesun, e mesun naturalesa awor di hendenan tin awor. Vers ocho, Men ku nos. I hañando su mes awor kiko? Den kondishon di hende, ke el hasi? El a humiliá su mes dor di bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. Dus e ta papiando di nada mas i nada ménos ku Hesus mes. Den e vers seis te ku ocho, mustrando ku e a bira hende. Dios a bira hende, tuma e forma di hende pa bin biba meimei di nos. Juan capítulo un tambe ta bisa bo ku den prinsipio tabata e Verbo, esta e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, e Palabra ta Dios. I si mi ta era den vers 14, e ta bisa bo e Palabra a bira karni, a bin biba meimei di nos. Ke men? Hesus a bira hende. Dus, Dios a bira hende. E di dos persona den e Deidat. Ok, este yu. El a bira hende. Bo wak awo. Ken por lesa Romano 8, 3? Pasobra loke lei no por hasi, komo ku e ta tabata débil dor di e karni, Dios a hasi, mandando su mes Yu den e semehansa di karni di piká, i komo un ofrenda pa piká, el a kondená piká den e karni. Amen. Ok, dus e vers aki, rumannan, ta masha masha kla mes. Pasobra atrobe ta bisa, Su mes Yu den e semehansa di karni di piká. Dus aki ta kue mas kla ainda, e mesun Pablo ku a splika esei den Filipensia, e mes ta splik'é na Romanonan tambe. Den un otro aspekto a mustrando, ok, e semehansa di hende ta nifiká semehansa di karni di piká. Nos a mir'é? Dus, un ta un tin ku inventá nada, ta Beibel mes ta splik'é, oke? Nos bai bèk Filipense 2:7, e ta bisa siendo trahá den semehansa di hende. Ok. Ora nos bai Romano 8:3, e ta bisa bo den e semehansa di karni di piká i komo ofrenda pa piká, el a kondená e ora ei piká den e karni. A mir'é? Dus, Beibel ta kontestá su mes. A mir'é? Dus asina tambe el a tuma, Hebreo 2:14, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a parti, a tuma parti di e mes un manera. Oké. Wak, e ta simpel. Dikon asina? Pasobra si Hesus no bira manera nos, e no por bira tampoko e ora un ofrenda apsetabel. Pasobra kòrda bon, hende peka tòg? No ta bèrdat? No Dios. Dios no ta faya, Dios ta perfekto. Pero e mester a tuma e kulpa ei di nos eigelijk pa e ora ei dor di biba e bida perfekto, Manera e teksto ta bisa e ora ei, e por kondená e ora ei piká na unda? Manera e teksto ta bisa, den e karni, korekto. Kuma e tin ku, kon e splika ei den otro palabra? Dus, si Hesus a tuma un otro forma, òf tuma un naturalesa otro for di nos, e no ta válido. Mire, e no ta válido pasobra no ta e Adam promé e tin ku bin salba, sino e Adam despues. E Adam promé tabata bon bon. Dios a kre'é perfekto, tòg? E no falta nada, e tabata sunú i sin bèrgwensa. Pero despues di piká, el a bira, el a, e tabata e mesun sunú, pero awoki ku bèrgwensa. Dus esun ei ku bèrgwensa ei, te Dios tin ku bin restourá bèk, mand'ele na e e forma original. Ban wak un ehèmpel. Ami duna un ehèmpel mas di esei. Génesis dos, no, sorry. Ban Génesis tres, nos ta mira un verskil. Génesis tres, um, despues ku el a kaba di traha e bistí di kueru, Anto nos ta bai na versíkulo bintidos. Mi ta lesa el. Ok, Génesis 3, 22. Ok, e ta bisa, E ora ei Señor Dios a bisa, Mira, e hòmber a bira manera un di nos, konosiendo bon i malu, i awor, pa e no saka su man kome for kohe for di e palu di bida tambe, i kome i biba pa semper, P'esei Señor a mand'é bai for di e hòfi di Eden pa kultiv'é e tera for di kual el a wòrdu tumá. De Señor i Dios a saka e hòmber for di e, na mi les'é tòg, es 24, asina el a saka e hòmber afó, anto parti parti pariba di e hòfi di Eden el a stashoná e kerubin i un spada tur na vlam di kandela ku ta bira den tur direkshon pa warda e kaminda ku ta hiba na unda e palu di bida. Dus ta pa e hende no kome i keda na bida. Lei wak ku mas sere Mike te kon ku esei. Ya, mas biebe. Dus pa e hòmber no kome i keda na bida, Dios mester a kit'é for di e palu di bida. Laga mi wak. Ah, mi kier sa e ora, lei wak djis un ratu. Awor mi ta bin bei. Mi a kita e eko, anto e ora e stemnan no a sali, mi kier sa. di e grabashon, pero no ta nada. Ta wak e despues. Ok, dus ki ta pasa e ora ei? Ku um, Dios a kita eigenlijk pa e hòmber no kome for dje palu di bida. No ta bèrdat? Ok, ban wak na Revelashon 22. Ya mi si, mi ta kere rumannan lo no a tende versnan di e kos. Ok. No, nan no tende nan. So tin hende ku ta riba um, YouTube a bisa mi no tende nan. Ah, ok, ta net awor mi net awor mi bisa bo falta un ko e ko ta pagá lo ga. Ok. Awor ta sigui, awor ta tende. Sí, awor sí. Eso sí, mi ta beba comida fixe goy. Ok. Tekstnan tabata hopi, hopi, hopi importante. Sí. E komparashon awor ate, sí. Korekto, dus mi ta bai wak kon mi ta hasi pa hinka nan. Ami mes ta graba nan apart hinka aden. Mi ta bai wak kon mi ta hasi. Ok, dus nos a resa um, Genesis 3, um, 20 na bai abou awoi te 24, ku Dios a kita nan pa nan no kome for dje palu di bida. No ta bèrdat? Awo, tin un versíkulo Na mi djis wak ku mi ta mir'é aki nanan. Uh, laga mi wak djis den Revelashon 21. Kaminda e ta papia di e palu di bida. Ne, wak ta 22. No, 22. Ok, 22 e rei. Um, na 22 e ta presentá e palu. Sí, e teki. Versíkulo 1 i 2, e ta bisa, I el a mustra mi un riu di e awa di bida transparente manera kristal, ku tabata sali for di e trono di Dios i di e Lamchi, i meimei di su kaya, bo ta kòrda ki Dios a hasi ku e e kaya? El a pone un kerubin ku un spada ku ta buta vlam di kandela tur den tur direkshon pa protehá e kaya ku ta hiba, e kaminda ku ta hiba E palu di bida, awor wak awor. Vers 22, I meimei di su kaya na kada banda di e riu tabatin e palu di bida, ku tabata pari 12 sorto di fruta i ku tabata duna su fruta tur luna, i e blachi di palu ku tabata pa kuramentu di e nashonnan. Ma mira e dus awor, loke Dios ta bai duna nos akseso ta bèk na e palu ei ku Adam tabata tin. Ora dus loke nan a pèrdè, ki Dios ke hasi kuné? Restourá tur kos bèk. A mira dus manera tabata ta, ei Dios ke hiba nos bèk. Pero ta tuma henter un trayektoria pa yega einan. Ok, ban lesa e sitanan. Despues nos por terminá despues di resa e sitanan. Ok, tur hende por lesa? Tur kuminsamentu fe riba e Sí, fe despues, sí. Aha. Despues de ke Cristo consen, coden, oh, no ta chikí sí, consendenció en abandonar su suprema autoridad en desen, den, en descender de una altura infinita para tomar la humanidad. Pudo haber tomado para él cualquier condición de ser humano que hubiera elegido, elegido. Pero la grandeza y la jerarquía eran nada para él. Sí, esto, esto, sí. Esto, Mi te lese, mi te lese. Do que ta hopi, do, do que ta hopi riba otro, bo ta bira un tiki difícil, bole. Ok, te bisa, y escogió la más humilde forma de vida. Belén fue el lugar de su nacimiento. Por un lado, su ascendencia era pobre, pero Dios, el dueño del mundo, era su padre. En su vida no hubo vestigios de lujo, comodidades, complacencia propia, ni deleites, sino que fue una sucesión continua de abnegación y sacrificio propio. De acuerdo con su humildad, su humilde nacimiento, indudablemente no tuvo grandeza ni riqueza para que el creyente más humilde no podía decir que Cristo nunca supo lo que era la angustia de la pobreza apremiante. Si hubiese poseído la apariencia de la ostentación exterior, de la riqueza, de la grandeza, Los mas pobres habrían evitado su compañía, pero, pero eso escogió la condición humilde de la gente mucho más numerosa. A mire, tremendo, de berdad? Dus Jesus awor a bisa wak, mi no ta bay tuma e naturalesa, nos bisa, of no naturalesa, den e caso aki rikesa, e dice mi ta tuma rikesa, sino mi ta bin pober pober. Como ne? Dus mi ta bin den nanse den un stal, mi ta nanse den hotel, sino den un stal. Bo como ne? Di bestia eigenlijk. Dus yori mi ta 100% compatibel tambe ke hende di mas pober. Como ne? Anto mi ei mes mi ta rei, dus mi ta 100% compatibel ke hende di mas rico tambe. Osea eigenlijk Dios, di Dios e plata ke oro ta. Ke men eigenlijk Dios a cover kada parti ku e hende no por bisa manera, ai no, Hesus no sa nada. Dios no sa ki mi ta pasa den. Kiko kiko. No, Dios sa tur kos. Bo a mira? Dus Dios no ta laga skref habrí pa e enemigo bisa, Señor, bo a mira ei, e hende ei, bo no a muri p'e eigenlijk. Pasobra bo a bini den un forma mucho mas haltu kuné. Bo a mira? Dus Hesus no ta laga diabel kue kek riba dje den wisio. Wak awo. Dus, esaki si nos por lesa, esaki si ta mas grandi. Mi ta lese. Sí. Habría sido una humillación casi infinita para el Hijo de Dios revestirse de la naturaleza humana, aun cuando Adam poseía la inocencia del Edén. Pero Jesús aceptó la humanidad cuando la especie se hallaba debilitada por 4000 años de pecado. Como cualquier hijo de Adán, aceptó los efectos de la gran ley de la herencia. Danki, tremendo. Dus ora bo wak akinan, e ta bisa bo wak pa Hesus eigenlijk, kora bon, Hesus tabata den gloria di su, huntu ku su Tata, Tata i Spiritu Santu, ke men pa e ba fo'i di e e pidi me bira un angel mes, ta un humiashon. Bo comprende? Dus awor pa e tuma, kora bon, Angel ta mas altu ku nos, e Salmo ta bisa. Despues bira manera Adam mes, ku ora ke tabata promé ke el a peka, tambe ta un humiashon. Pasobra el a baha fo'i su, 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 laat nos bisa asin, fo'i su trono no. Pero e ta bisa asina mes, pero el a skohe tòg pa tuma e humanidat ora ku e espesie humano tabata débil kaba. Pa kuantu aña? 4000 aña. 4000. Débil, débil e ser humano tabata. Esei el a tuma. Anto el a bisa el a apseptá e efekto di e gran lei di herensia. Ora nos papia di Hesus a vense Satanas, e no a vense komo Dios. El a vense komo hende. Hende, aha. Mira, esei ta hasi ku e testimonio powerful. Pasobra si el a vense komo Dios, ba, Satanas lo ta chicken feed p'e. Oye, ke men Satanas. No esei so, Steven. Mi ta kere ku souiso tambe awe nos lo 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 ta mira el hopi otros nos ta bisa nos lo no por vense. Korekto, si. Juist. Ke men di eigenlijk Satanas lo no tabata un un match pa Hesus. Ke men Hesus lo his'é bent'é. Ke men Satanas mihó bia den mi. So pèrdè di pèrdè. Bo ta bo ta kòrda ora ku e demoñonan a mira Hesus, anto nan di asin ki akaso bo a bin pa kaba ku nos? E di ku nan, si, e di no kaba ku nos, a lo ménos manda nos bai den porkonan. Si, ta nan a drenta e porko. Men nan sa ken Hesus ta eigenlijk. Bo komprende? Nan sa ku e ta shen por shento Dios tambe. Ke men di, si Hesus bòltu riba nan, tur ta, e ta kaba ku tur. Pero Hesus mester a keda tòg kana e kaminda aki komo hende, bes esei ta e humildat eigenlijk, keda kana e koi gewoon ketu ketu asina den obedensia te ora e yega final. Wak awo, e ta bisa asin ki den e buki Review and Herald, e ta bisa, O. E ta bisa, Ki amor! Fi nan a saka e título dje tema aki. Ki amor! Ki admirabel konsidensia! E Rei di Gloria dispuesto na humiyá su mes, desendiendo te na e nivel di e humanidat kaí. El a koloká su pianan den e stapnan di Adam, el a tuma e naturalesa kaí di hende i el a drenta den kombate pa kontendé ku e poderoso enemigu ku a trunfa riba Adam. E ta vense Satanas i hasié i dor di hasi esei e ta habri e kamina kaminda pa e redenshon di tur esnan ku kere den dje, salbando nos di e igonamia, si si mi no sa kon mi bisa na papiamentu, e igonamia di e frakaso i e kaida di Adam. Nos a mira un sita aki di hermana White, mi ke kere mas kla hermana White no por pone. Pero tòg awendia nos ta mira ku tin hende ta splika e otro. A mir'é? Pero ok, ban ku e dos sita mas. Tin hende por lesa esun ariba i un otro esun abou. Ok, mi ta lesa esun ariba. Cristo en el desierto de la tentacion se paró en en el lugar de Adam para soportar la prueba que no pudo soportar. Ok, entonces e ora ei, de otro palabra, ok, Adam a faya. Awor Hesus ta bisa, ok, dor ku Adam a faya, awor ami ta bin pick up kaminda Adam a faya, mi ta bin kue, bo sa manera bo tin e antorcha, ok, dus mi ta kue e antorcha awor, anto mi ta sigui kana kuné awor. Ok, ban, e di dos pida, ken por lese? Al redimir. Al redimir al hombre, la justicia solo exigía que Cristo se pusiera en el lugar de Adán para soportar la prueba que no pudo soportar. Pero el amor exigía un sacrificio mayor que este. Cristo debe pasar por debajo del nivel del hombre sin pecado. Debe encontrarse con el tentador sin la fuerza de la virilidad perfecta, sin el vigor total de la mente y el cuerpo y sin las glorias del Edén. Ok, bo mira el, esaki ta mas kla ainda. Ke men di e teksto ta bisa, wa e, wa no solamente, so ora bo analisá e teksto bon, e ta bisa bo ok, Adam a faya, Adam no a soportá e prueba, pero e ta bisa, pero, wak e ta bisa einan, eigenlijk esei mester a highlight e, e ta bisa, pero el amor exigía un sacrificio mayor que este. E mira ke men di, e no a bisa mane, ok, Adam a faya, ok, la mi bole tuma e naturalesa perfecto di Adam, pa mi por vence kaminda Adam a faya. E di no, e amor eigenlijk ta pone mi bai un stap mas verder dor di tuma yori e naturalesa kaí pa mi pasa bou di e nivel di hende, pero sin piká. Anto ta bisa e ora ei, mi tin ku enkontrá e ora ei, dus e tin ku enkontrá ku e tentador sin forsa. A mira? Sin e viralidat perfekto, sin e vigor di e mente i e kor e kurpa, i sin e gloria di Eden. A mira ku e teksto ta kla kla ku Hesus no a bin ku e gloria di Eden. E no a bin ku ke men fi, físikamente el a bin débil tambe, manera nos, físiko. Pero, pasobra mi a tende un hende un bia ta splika, el a bisa el a djis tuma e parti físiko ku e por haña soño, kansá, tristu, pero no, e sita ta bisa mas amplio ku el a tuma esei wèleswar, pasobra Hesus ta tin soño, el a yora, e ta tristu, el a rabia, sin peka sí. Ok, pero el a tuma esei, pero huntu ku esei tambe e naturalesa. Bo komprende? Dus p'esei el a bira den tur kos meskos ku nos. Wak awo. E ta bisa en el nombre òf den e nòmber di e rasa, sa ku ta den Review and Herald ke tu bai, kon ku e debilidatnan di e hende kaí riba dje, E mester soportá e tentashonnan di Satanas den tur punto ku e hende dus ku e hende ta wòrdu ataká. Bo a mira? Entonces esaki tambe ta bis'é kla ainda. El a tuma e debilidat e den e nòmber di e rasa, e debilidat di e hende kaí riba dje. Anto e forma ei awor ku e naturalesa ei, e mester soportá Satanas den tur punto, tur e tentashonnan ku e ta bin kuné. E ta bisa awor, Hesus enfrentó la tentacion con las mismas debilidades por lo cual por lo cuales el hombre es abarcado. Mira ku e mes un debilidad ke men p'esei Pablo a bisa den tur kos meskos ku nos. Hermano bai tambe ta bis'é, esaki ta komentario bíbliko, den e mismas debilidades por cual el hombre el hombre es abarcado. Ke men la mi pone asina aki. Ora ku Ami djis lesa e teksto aki, Hebreo 3 dje 5, pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. Dikon Hesus tabata tòg sin piká? Pasobra lógikamente ke el a hasi? El a skohe pa e hasi boluntat dje Tata. No awe sí, mayan no, òf no awoki i aki ratu no. Hesus tabata hasi boluntat dje Tata bintikuater shete. Dus esei a pone ku no ta tin nada den dje ku diabel por haña algu riba dje. Bo komprende? Bo ta kòrda ora Hesus a bisa, E prens dje mundu aki ta bin. Pero den mi nada e no tin. Keme no tin un kos den Hesus ku diabel por kue punto riba dje. Hesus tabata 100% konektá ku su Tata. E no ta tin piká, e ta 100% konstantemente konektá ku su Tata. Wako. Ok, ban kue 2:52, nos ta bai rònt af pa nos terminá. Lucas 2, 52, Sa si un hende por les'é, tres tekstonan aki. Um, 13. I Hesus tabata krese den sabiduria i estatura, i den grasia serka Dios i hende. Hebreo 5, 8, Ounke ku e tabata yu, el a siña obedensia dor di e kosnan ku el a sufri. Juan 6, 38, Pasobra mi a haña, mi a baha for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. Amen. Tremendo. A mira dus, Hesus a siña obedensia. Amen. El a krese, amen, el a krese den grasia serka Dios i hende, den sabiduria i estatura. Dus esei ta mustra nos ku Hesus eigenlijk manera nos tin ku krese, el a krese. Den estatura, den sabiduria, den grasia, ah, den obedensia. Anto finalmente esei no ta hasi ku Hesus no ta 100% Dios. Nos tin ku komprende ku e naturalesa di Hesus tambe ta un misterio. Bo eso, e, e, i nan loke ta hasi Hesus diferente tambe fo'i nos, ta ku nos ta 100% hende solamente. Pero Hesus tabata 100% hende i a la bes, esei ta e misterio, a la bes 100% Dios. Nunka e no a stòp di ta Dios. Pero, den e kare, den e, laat ons pone, den e journey, E no usa su abilidat komo Dios. Korekto. Pasobra si no, diabel por a bisa, Bo a mira ei? N ta eerlijk. N ta eerlijk. Bo ta bisa ku bo ta salbador personal, pero bo no ta, pasobra bo no ta representá eigenlijk e rasa humano, bo ta representá solamente deidat. Bo komprendé? Anto esei eigenlijk tabata un struggle, pasobra e hendenan di e tempu ei ta tin un struggle ku Hesus ta ta tribi di pordoná piká, hasiendo su mes igual ku Dios. Es mas, Hesus a bisa nan, Ami ta e Dios di sabat. Dus e tabata konfuso pa nan kon un ser humano mesun ku nan por claim di ta Dios. Bo wak e? Pero Hesus, Hesus ta Dios en bèrdat. A mir'é, ta gewoon el a baha fo'i su nivel, mantené su mes bou di e nivel ei te na morto. O wak o. Nos kue dos, tro, un par di pida mas pa nos por bai rònt af. Mi ta lesa nan. Ok, dus, ok, esei de poko mi tradusí e kompleto. Ok, Zacarías 3, 1. E ta bisa e ora ei, um, e ta bisa inki, e ora el a mustra mi suma sacerdote Josué pará dilanti di e angel di Señor, i Satanas ta pará na ban, man drechi di e suma sacerdote aki den e vision, pa ki motibu? Pa akus'é. Nan mir'é? Revelashon tambe, 12 dies tambe ta mustra nos e meun ko, ku diabel ta e akusadó di nos rumannan. Ke men, den otro palabra, Hesus tin ku kana e koki nèchi nèchi, pasobra si no ta ñe ku ken? Diabel. Mesora diabel ta bin bis'é, Bo a mira ei? Bo ta kòrda den Jòb? Bo ta kòrda ora ku lami djis resele pa bo mira kon Ah, pasobra Hesus, a bes nos tin ku komprendé e kos aki tin un bai nèchi nèchi hinká den otro, sin niun fout, pasobra si tin un fayo den dje, diabel ta bisa no, e kos aki no ta klòp. Bo komprendé, Dios no por duna diabel rason òf mi ke men di punto riba dje. Wak awor. Ora ku Dios den Jòb unu, 8. Bo wak Job 1, 8. E ta bisa, i Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Job, pasobra no tin un hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto, ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Oke, Job ta e hende. 100% nada ku 100% Dios. Hende solamente manera nos. Pero awor, Ora ku Dios a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó. Wak kiko Diabel ta kontest'é awor. E ta bisa na versíkulo nuebe, E ora ei Satanas a kontestá, Señor, ta por nada, no, sí, ta por nada Jòb ta teme Dios? Bo no a traha un trankera rondó i dje, di su kas i di tur loke e tin na tur banda? Bo a bendishon'é e trabou di su man i su propiedatnan i a oument'é riba tera? Bo a bo a kon kogu Dios, diabel ta lansa riba Jòb, Dios awor? E di ta p'esei. Nan mir'é? Ruman a kapt'é así. E ta bisa pa kos. Sí, e ke men di wak Jòb ta fiel, pasobra bo ta bendishon'é tòg? Anto e rei, e di ku Señor e rei, Ma saka bo man e rei, mishi ku tur loke e tin, siguramente lo e maldishoná bo den bo kara. Bo Dios awor, ku no ta un Dios di maldat, nos a studia esei ayera, Dios men por hasi koi. Anto e rei, e di ku Satanas e rei, Okey, ata tur loke e tin, e ta den bo man. Anto e rei Satanas a bai kaba ku Jòb su propiedat ku su konan. Ke men? Ba mira e claim ku ku diablo a los riba Dios. E di ta pasó bo ta bendicion'é ta p'esei e ta fiel. Awor imaginá bo Hesus awor a bin ku naturalesa otro for di nos, kiko lo el a bisa Hesus? A mira? Ta, ta pasó bo ta Dios, ta p'esei bo a vense. Ta mir'é? Anto e Hesus no ta laga e bin ku kek riba dje. Hesus di, No, mi ta tuma e naturalesa kaí. Hesus di, Wak mi wak kiko a kai aki for mi aki. Si, e di, mi ta tuma e naturalesa kaí. Ah, ora mi rato aki. Si, mi ta tuma e naturalesa kaí pa diabel bin ku e kek riba mi. Ruman a kapt'é asi. Sí, sí. Sí, a mira ku Hesus ta wak tur kos. Wak awor, nos bai un tiki mas rápido aki. Ok, wak ku ta bisa akinanan. Wak e akusashon di enemigu. Um, e Redentor, akinan. Den e buki Mensahe Selecto tomo, tomo 3. E ta bisa asinki. No lubida e pone e blachi banda di dje, pero mi ta wak e despues. E ta bisa, e Redentor del mundo pasó por el mismo terreno donde Adán cayó por haber desobedecido la ley expresada de Jehová. Y el unigénito Hijo de Dios vino a nuestro mundo como un hombre, eso bien como un hende, para revelar al mundo que los seres humanos, bo que bo, podía guardar la ley de Dios. Satanás, el ángel caído, había declarado que ningún hombre podía guardar la ley de Dios después de la desobediencia de Adán. Y él afirmaba que toda la raza humana estaba bajo su dominio. Nos a mira kiko tabata e akusashon den e kaso di Jòb, e di si pasobra ta bendishon'é. Anto awor aki di si, Adam a peka, Dus no tin niun hende mas ku por warda e lei. Adam mes den perfekshon a faya. Ki ta para besnan awor ku e naturalesa kaí? Dus e ora ei, Hesus awor mester a bin mustra Satanas kon e sí ta warda e lei perfektamente den e naturalesa kaí ku e mente débil, kurpa débil manera nos tin e, asina el a warda e lei perfektamente. Anto, anto bo sa kiko tabata pa Satanas? Un bofta. Bo mira? Den kara. Den kara, mesun kos. Juist, mesun ko ku e Job. Pasobra Satanas di si kita kono fe dje, anto seguramente lo e maldishoná bo den bo kara. Señor di ok, tum'é, ata tur loke e tin, esei ta pa bo. Djis no mishi ku su bida pa mi, sino spare, pero tur kos ta den bo man. Ok, e no a logra de promé fase, en logra tumba Job. Foi fe. E di ku, e di ku Dios, wel, bo sa ke ta pasa, tin be un hende por sakrifiká su konan, pero mishi ku su kurpa me bo ta wak ki ta pasa. I ora i si e mester mester maldishoná bo. Anto e ora Dios di, ok, mishi kuné, pero no kita su bida. Anto e ora i asa den esei, Diabel, juist, Bijbel ta bisa bo den e ultimo versiculo di, di capítulo 2, e ta bisa den tur esei Job no a peca cu su boca. Bo mira? Dus esei tabata e bofta den Satanas su cara, cu Dios ta bis'é, bo mira ei, un ta pa cos Job ta sirbi mi no. Bo mira? Ta di berdad e ta sirbi mi. Anto menco cu Hesus awo, diabel a lansa e coi, anto Hesus a bisa, bo mira ei, awor mi ta vence, guarda e ley aki perfecto perfecto, sin faya den niun pida den e kurpa di piká aki. Bo mira? So dia, juist, wak awor, laat mi djis resa e otro pida. Ta bisa, El Hijo de Dios se colocó en el lugar del pecador y caminó por el mismo terreno, lei wak, sí, donde Adán pecó y soportó la tentación en el desierto, que era cien veces más fuerte de lo que alguna vez tendría que soportar la raza humana. Dus es mas, Jesús tin un desventaha mes fo'i nos. Eso ainda bai ami ku bo, si mi peka aki rato of mayan, mi por kura bai serka Jesús. Pero Jesús no por a kura bai niun kaminda si e faya, so ta yo. Un fayo, ayo. Ka Jesús a tin un karga muchu mas pisá. Wak awo. Jesús resistió las tentaciones, mas ku un tentacion, de Satanás de la misma manera en que cualquier alma tentada puede resistir, remitiéndolo al registro inspirado y diciendo, Escrito está. Dus el a hiba diabel na ta para skibí, pero Hesus a resistí den e tur kos ku nos por resistí. A mire? Ok, la mi djis kuri bai, mi ta kere un falta masha mas. E ta bisa yori kiko tabata e akusashon di Satanas ora ku e tabata den shelu. Satanas, el angel kabí, habia deklarado ke nadie podia guardar la ley de Dios. Señaló la desobedencia de Adán como prueba de la veracidad de su declaración. Kora bon, nos a studia den les kuater, part unu, ku e guera no ta entre Tata ku ku Satanas, no tampoko no ta entre Spiritu Santu ku Satanas, sino entre Cristo ku Satanas. Esei ta e guera ho. Pasobra e diabel ta ke obedensia, ah sorry, e ta ke adorashon. E tabata ke ta na lugá di Hesus i finalmente komo ke no por tin nan el a bai gaña e angelnan ku Dios no ta hustu, ku Dios ta un diktator, ku tur eseinan. Dus e engaño kuminsá fe den shelu. Anto el a bini aki bou tambe. A mira? Ok. Dus, awe, Bijbel ta bisa nos un par di kos. E ta bisa bo tur kos mi por den Cristo. Kende ta duna na, duna mi of duna nos awe fortalesa. Mira, tur kos nos por. Juist. Lucas 1:37. Pasobra pa Dios, kiko? Nada no ta imposibel. Ke men awe kualke piká ku nos tin. Kualke, nos pone bisio ku nos por tin, awe riba bo mes e no ta bai, pasobra bo ta kòrda Adam i Eva, blachi di figo, Dios di no, kueru di e lamchi, di otro palabra hustisia di Cristo, esun di bo no, e no ta sirbi, e hustisia di Hesus so mi ta apseptá. Ok, awor tumando e hustisia di Cristo awor, den Cristo awor, bistí ku Cristo awor, mi por vense manera Hesus a vense. E poder ta sinta den Cristo Hesus i su Palabra. Wak. Revelashon 12 11 ta bisa, I nan a vense, ok, pa motibu di kiko? Mi forsa? No. Paso, juist, pa motibu di e sanger di e lamchi, ke men di awe no tin niun hende ku tin e power of e forsa of ami ta kiko, no hende por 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 reis pechu. Nos niun. No. Nos no por kana pechu na laria i bisa ta ami ta kiko ta, no. Pasobra bo sa ki Pablo a bisa den Promé Korintionan dies, segun mi versíkulo 11, e ta bisa, Laga esun ku ta kere ke ta pará fuerte, mihó tene duru p'e no kai. Asina Pablo ta bisa. Ke men no tin bromamentu akinan. E vensementu ta bin pa motibu, no di mi, sino pa motibu di e sanger di e Lamchi, i pa motibu di e palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Bo a mira ei? Dus pa motibu di Hesus awe, nos por ta vensedornan. E rason dikon hopi bia nos ta ñe fofelu, nos ta kai lanta, kai lanta, pasobra Hopi bia nos ta depende riba nos propio forsa pa vense. Anto einan nos ta mira ku nos ta pega kada bes nos ta kai, keda kai, pasobra e forsa no ta den nos. Kòrda bo, nos ta sernan kaí. Bo komprende? Nos tin ku depende di un forsa fuera di nos, otro for di nos, ku ta e forsa di Dios. Dios a ven, Hesus a vense kaba. Awor lo duna nos Spiritu Santu pa nos tambe por bira vensedornan. Wak awo. E ta bisa, La victoria obtenida fue diseñada no solo para dar un ejemplo, a mire, a aquellos que han caído bajo el poder del apetito, sino para calificar al Redentor para su trabajo especial, especial de llegar a las profundidades de la miseria humana. Al experimentar, Review and Herald, en sí mismo la fuerza de la tentación de Satanás y de los sufrimientos de las enfermedades humanas, sabría cómo socorrer a quienes debieran esforzarse para ayudarse a sí mismo. Bo mira ki un Salvador nos tin. Ke men di el a eksperimentá, ke men a smak e ko ku ami ku bo ta smak ei. Ora ku e tentashon bira nos dushi manera ta ei tin bia, el a smak e. Si bo bisa tene ki, wak, mi ta leu mai di ta hende bira Dios kon ku e piedra si e pan. Satanas a kansa mi ta mustr'é mi ta kue koyo si e pan tambe. No, e mester a eksperimentá gewoon sin forsa pero tòg dependiendo dje Tata vense. Wak awo. Dus sus òf nuestra, sí, sus mas fuertes tentaciones vendrán desde adentro, porque él debe luchar con las inclinaciones del corazón natural. Bo ta kòrda ora ku Hesus a tabata resa den e hòfi di Eden? Eden no, sorry. Den e Getsemani, e di, Tata, si ta posibel, kiko? Ke el a bis'é? Laga e beker aki pasa mi forbij. Juist. Pero, oh, mire, e pero di mi aden. Juist, no mi voluntad. Pero bo voluntad. Bo voluntad. Dus kiko Hesus tabata lucha kuné? A mire, Su naturalesa. Sí, e naturalesa, e ke e e laga e koi bai, e e sufrimentu, bo komo despues e me di no, Señor, bo boluntat. Tes te koi nos tambe ta eksperensiá. Bo a mira p'esei ta bisa wak, nos bole resisita. Sus mas fuerte tentaciones vendrán donde? Di afó? No, desde adentro. Porque él debe luchar contra las inclinaciones del corazón natural. Hesus a tuma e corazón natural? Sí. Osea, e mester a bira den tur cos mescos cu nos. Ok, mi ke sa hoy si nos ta bay. Sí, sí, ta bay termina. Ok, e ta bisa, si tuviéramos que soportar algo, wak awo, deseable de toda la gente, si tuviéramos que soportar algo que Jesús no soportó, entonces sobre este punto, wak awo, Satanás representaría el poder de Dios como insuficiente para nosotros. Él soportó cada prueba a la que estamos sujetos. Ban mira bo, ban wak e pida di acusacion ei, ke men si e no a pasa den truco menco cu nos, Satanas ta ora ta bin mesora, representaria el poder de Dios como insuficiente para nosotros. Ta corda ki Pablo a bisa, Romanonan un, un diashete, e di e evangelio ta e poder di Dios pa salba tur ku kere, hudiu promé komo griego. A mira, nos tur ta, e ta bisa, ma e hustu ta biba, vers 17, 18, ta biba pa medio di fe. Ke men awe ta kla, of no, ruman? Romano 3, 4, ok, di ningun manera, mas bien laga Dios ta berdadero i tur hende un gañadó. Romano 8, 37, Ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Ki nos ta awe? Vensedor gewoon? Mas ku vensedor, mas. Mas ku vensedor dor di ken atrobe? Dor di Cristo Hesus. Juist, bo a mira, no di, no dor di nos, sino dor di Hesus. Anto ta bisa Revelashon 3, 21, Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu riba ku mi riba mi trono. Wak awor na e parti kòrá. Meskos ku ami tambe a vense i ta sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Bo a mira dus e vèrs di Revelashon 3, 21 aki ta kita tur duda, pasobra ta pone Hesus awor. E ta bisa meskos, e palabra meskos ta nifiká meskos di bèrdat. Pasobra dikon? Dor ku el a tuma e naturalesa i vense e enemigu, e ta mustra nos awe tambe ku siendo ku nos tin un naturalesa kaí, Nos por vense. Nos por vense. Kon? En Cristo Hesus. Juist. Anto kon? Meskos ku ami tambe a vense. Ke mei tambe mester a pasa den un prueba. Bo a mir'é? Dus dor ku e a vense, e por bisa bo, bosan tambe por. Bo a mir'é? Si e no a logr'é, e lo no verwagt awe di nos ku nos tambe por. Lo el a bisa tene ki rumannan, mi por a vense, anto e ora mi a disidí di bira Dios gewoon numa, lo mai e koki bai shelu, anto bosan drenta numa ku piká numa, den shelu mi ta veige. Lo el a bis'é asini, pero e di no, vense. Bo a mir'é? Ok, ban terminá ku e versíkulo di mas bunita den Beibel. Juan 3, 16 ta bisa, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, el a duna su Yu unigénito pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Esaki ta e fe ku nos por tene na dje te na final, kere den Hesus. Amen. Bo a mir'é? E úniko sakrifisio, e úniko ku a hasi salbashon bira posibel pa nos awe. Adam a faya, Adam a wòrdu vensí, Hesus komo e segundo Adam a vense e mesun enemigu ei ku a vense Adam. A mir'é? Dus awe nos tur por ta vensedornan. Dus awe mi ta sumamente kontentu miéntras ku mi ta studia kon aki. Enton mi ta bisa ambu, esaki ta evangelio. Esaki ta e poder di evangelio. Kon nos awe por bira vensedornan? Ke men laga diabel a yebando ku su engaño ku nos lo sigui peka te ora Hesus bin. Lag'é ku su ko, su teoria. Nos si ta konfia ku nos por vense i ta mas ku vensedor dor esun ku a stima nos. Esei ta e testimonio. ku nos lo mustra manera Mateo 24 ta bisa. E e e e ta bisa bo, ku ta bisa bo atrobe? E testimonio um, ku ta bisa atrobe? Lami djis ku atrobe. E un versíkulo den mi mente, ma brua kon. Mateo 24, nos terminá, e ta bisa um, e fin lo yega pa motibu di testimonio. Ne, wak atrobe. Segun 24, djes 4 e ta. Ok. I e evangelio aki di reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei fin lo yega. E ku Dios ke hasi. E menko ku Job a pasa ku Job ku Satanas ei, e ku Dios ke hasi ku nos tambe. E ta kita tur kos di nos, pero nos ta mustra di nos ta keda fiel na Dios te na final. Amen, amen. Amen. Ok, asina Amen, ta broeder. rumannan. Amen, blessings. Gloria a Dios. Amen. Dus esaki ta kogo nos tin un prediká rumannan. Mustra hende ku por, swak ku bo ta, débil ku bo ta, den Hesus nos por tur kos. Ok, Amen. laga nos resa. Nos a bai un tiki, mi ta kier a want'é te un ora, pero el a bula tòg un tiki, no ta nada. Nos ta bai klausurá e ora ei ku un palabra di orashon. Ta tin pregunta asina leu? Mi sa e ora ei. Mi a kuminsá sera ku un palabra di orashon. No tin pregunta, si tin pregunta. No, e ta duidelijk, e ta duidelijk. E fe mester keda. Ja, juist. Ok, asina mes. Fe mester keda den Hesus. Ok, ban clausura yori cu un palabra di oracion. Tata di amor, nos ta gradeci bo, yama bo danki, Señor, pa e estudio djawe, Señor, cu nos por a studia hunto, ami cu tur e rumannan y tambe esnan cu ta wak riba YouTube y Facebook, dun un bendicion pa nan tambe ricamente. Y Señor, permiti cu e evangelio aki por bira un, un, laat nos bisa, un poder den nos, Señor, cu ta hiba nos na transformacion di karakter y tambe vence tambe, Señor, cada un debilidad cu nos por tin, vicionan cu nos por tin, picanan, Señor, cu nos ta tene na dje, cu nos por laga nan bay dependiendo riba e poder di Jesus cu por obra den nos y transforma nos, Señor. Nos sa, Señor, cu den nos mes no tin poder, pasobra nos ta simplemente ser humanonan debil y caí, pero nos sa sí cu den Cristo Jesus tin poder, den Su sanger tin poder awe pa libra nos y haci nos liber bek y cumpra nos, Señor, for di e mannan di Satanas cu tin nos mará, Señor, den e cadena di picá, pero Cristo por haci nos liber y awe nos ta reclama e poder ku tin den e sanger di Hesus ei pa hasi nos liber awe i pa nos por sirbi Kristu di henter nos kurason. Danki, o Tata, nos ta gradisí bo den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. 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 Bendishon. Amen. Take care, rumannan. Blessings. Nos ta keda den kontakto. Bon, y lo mi laga sa yo mi te kere djabierne nos lo sigui studia. Sí, Oh. den nomber di Cristo. Amen. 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 Steven. Sí, hermana tambe. Hermana Danki. Chetty, konta, feliz anochi. Igualmente, brother. Bendición. Sí. Danki, danki. Amen, amen. Danki, brother Steven. Bendición. Sí, blessing, hermana tambe. Doei, Danki. doei. Brother Tito, ta kontak mañan ku bo. Bon, bon. Nochi. Doei.